Hkrum lai lang na, Umring Jawng Yu Magum Bu ga shagawp, nhtoi 19-2023. Nsung sama pat hte wai, mahkup sai wan ni mung lai, akye lungja ga a shing ni, ga saw hpun kawa hte sit lali, yu chyai n law ai shara, anhte a akye Umring Jawng nan rai nga. Shingteng mying gaw mai kung mai zau nga, nau tsawm na shabrang kasha grai shadu ya. Ma kru lu ai hpang she Umring Jawng lu du, mahkawn shabrang tsawm kasha ni hte hkrum sup lu. Wa mat na pa she n kam, Jawng Yu ten gaw du magang. Sit lali tsawm ai anhte a Wunpawng mungdan, ja lung seng hpun kawa ga sau ma wa magang. Dai ram katsi pyaw ai Myitkyina ga wa, lawu Mandalay ga du taw zawn she nga, garai Hpanta shingra tara mung mat, katsi majan hte mung ramma ni hpe sat, shinggyim masha ni hte law hpa, da du dat me aw za hkrai kaja taw ai lamu ga kaw hte bang la. Organic ngu ai shingra lusha mung kata, shinggyim masha ni hkam kaja lam hten za ma sana, kajin hkang shan ni hpe sat, kaja dik ai lamu ga ga sau nang hpun mat, n chye ai hta n chyoi ai bai ra, matsan ai wa kailang mata, Wunpawng sha ni hpe shadum la hkye la na kadai ta, anhte a Umring Jawng nan rai nga, KBC Umring magam dap, Nbawng hkraw ai ni hpe woi shalat, woi awn ningshawng ni a chyeju wa, awng dang ai hkrun lam de rap rap ra ra, 21 lang ngu na aten ladaw du, ning tawn ai jawng ma law law hpe shalat lu. Israel ngu ai mungdan hkrun lam, KBC Umring Jawng a lagaw nhpang, madang tsaw ai hkai sha ladat hpaji, myu sha ni hpe Umring wa hkra woi shagri. Dai ni 21 lang pa du mat hkra, KBC a tsawra shawang myit kaba, 21 lang na Umring jawng ma yawng, 41 ting myit su nna yawng hkra kaja tsawm, ginwang kru na yawng hkra du, buga 23 ting na myi man hpe mu lu. Jawng up gaw sha num kaba lazum htu tawng, jawng ma ni nau n mu de hprawng, nau n hkrum hkraw na kun gaw n chye ai, grai tsawm tawng ngu hpe sha gaw mu sai. Ningtawng jawng up sara Sinwa naw hpe hkum sa shatu, Umring jawng wang ting na sing krin hkra mu chye lu. Sara Brang Zet Awng, ata she mu chup tim sara jan hpe tsawra myit kaja rawng, sara num bawm woi sharin ya ai aka ja magaw grup ni she manai hkra lu ka sa. Sara num Sau Htang, manam du jang yup ra karawt na lit ang. Sara num Sut Nu Nu hpe tam n mu, jawng ma shabrang ni jawng gawk de lau n du. Jahpawt 5:30 minit aten du, sara Sam Naw e hkau ni rawt sanu nga hkan jasu. Yup dam dam na hkyet din tam shamat, jan du sai shadu na bai kahtap yup jat. Hkai sun sara agyi lamai tang a Inglik ga jawng ma ni yawng hkra mau mahka. Bumti sara kaba laha hkawng lum, shana yup yang baw gara maga yawng ra ai hpe shadum. Sara Gumgu Awng La du, jawng ma mahkawn ni n masawp ga wa la mu masawp lu. Sharin hkam la lu ai gaw law she law, adit bang la ai baw nu she hkraw. Anhte Umring jawng ma 41, langai hkrai hpe shachyen dan na we. Sabit shi grup a hpawan shi sha tsawm pa nu kahtan yang, htingnai ginwang de ni magang. Nau tapat mung grai chye lam ai shadang ni gun ja, gaw din hkrawng mat jang hkan shadut hta sana. Myanmar asesin shada, shadang, shayaw, lunghkaw, nawng hkyi, loi chye wa sai Jinghpaw ga hte kahti. Sara num Dashi Hkawn Tsin woi ba, kru ya shana shagu nta wa, shi sha tsawm ai mung lu ai da jawng ma shabrang yawng a kani ba rai mat sa. Mandawng na shadang Lahpai Sut Awng, singkye rau hkrai awi hkawm. Shadang Lazai Awng, manghkring sara kahtawng, jawng yu mahka she myi ali, myi li ana kaja sawng. Shadang sha lagwi ting chang gwi hka, shani jan ja dik yang she risbuk tu hte tingse dum sharin abyen hkat sana. Jawng ma hpawn pu ta u sharam rawt mung nan, jawng ma mat jang marawn na kaja chye tam, pala, pala na de wa na hkrai gyam. Sawng hka na sara Sadau Tau Lum, ahtu ye bu lu na galoi ma dum. Shi sha chit zaw hkawng nyoi maw hpawng, Kachin patik wan zet sakat bu na nau n sharawng. Wa shawng na shadang hpakwan gan ga doi awng, kahtan she ten tim mahku atsam kaja rawng. Shi sha labaw sut seng ing labang, nau galu tsawm na she kadang. Akye minta shadang sha lakum naw awn, moi na dingla mahkawn mazing na kaja sharawng. Tangbau na shadang sha, Hong Kong nga nu, aten she lai hkra mahkawn kasha ni hte hpung lu matut. Singkat yang na shadang sha gareng la nan, kara zen yang karum na, karum na manang tsawm langai mu tam. Yawng hta kaji dik ai sara Dashi Awng Myet, jahpawt jau jau mahkawn jashut hte rawt marawn taw kadai n dep. Nau sep shau ai shi satai hte prat dep ramma ni katut sha ai me. Tangbau na shadang sha mangki tau ze, numsha mahkawn ni hpe kalang pa n kahte. Namati shari n hkum ja mai lung, sara mi kaw sha a sumnung rai grai chye dung. Sai law shadang dumhpau naw lawn, ma kawa n re zawn re satai hte hkawng. Rawng hkyi shadang, lagyi lum hkawng, salang lu tai na matu hpaji masawng. Akye na chyang tsawm shada ning, shadang ningja awng, an ningja, jan ja dik yang she balek yawng wan sit bu hkawm sana. Namati shadang maru tu kyi, aten n tam bai machyi. Lam braw yang na salang, mungban naw, shingjut hkan e shi chyu ahtu taw. Salang lagyawng bawng kyi maw hpawng, nta jahkring hkring wa na hkrai sharawng. Du mare shadang lamung tawng la, sing she krin hkra hpung lu shaga. Shi sha waw pri ring gwi htu, shadang lasha ni hkum sa shatu. Yawng hta lawan dik ai du mare, shadang sha gumsan, panhte kawa hte pyaw an. Nawng me shadang, nawng me shadang maran mungsan awng, shat she n sha hkra nga myit hkawng. Hka hku shadang lahkre zau, ja gwi htu, ja tawng pa kaba mu hta lu. Shadang myu dan hkung, dumbang e din, jahpawt jau rawt na galoi n din. Shadang gareng mungdan awng nam mati, dai na na satik shu kaw zungtoi hte shakri. Sai law shadang lama gumja, tali ga hta pa grau lu shaga. Kaji tsawm dik ai shi sha CM hkawng nyoi jam ga, mungkawng ga de sa na hkrun lam galoi ta. Lam hkawm lawan dik gauri shayi zung wing galau, aten n tam hka li kanu hkrai kajau. Shadang brang tung jumhpawk lum hkawng sai law, kanam kaja hkrai yaw hkawm taw. Ka din mung grai ram ai nawng me shadang, lashi tu awng, mare du wa, wa si htu, wa dawn sha hkawm na myit rawng. Shadang lawaw lum hkawng pang mati, akye ga kaw htingra tam na hku lu shakri. Dumbang shayi, dashi seng ja din, sara lahka ja pa din nga shamying. Shadang hpau yu naw naw awng kawa yang, wai maw hkran na lama mi mu tam. Maw hpawng shadang n hkum tu awng, aten hpring nan hka li kanu rawng. Bawng ring jawng ma ni a hkai da ai mang hpum wa, akye dumsu ni nam pan sun shadu nna kabye wang hkawm ya. Jawng yu aten ladaw du, jawng ma ni ni ka mi set mu set lu. Karai a chyeju mau ma jawng yu poi shani she, myi di an na mat mat sa. Simai n mu na hkum di tam, aba nam woi kaman, sat simai shadu jaw ya ai ni a chyeju, she hkying tit hpung tsawm hkra nan du sha hkru, shata masum jan tup nan sharin hkam la, laika buk kaw hkrai hkum zing bang da, buga bawng ring rawt jat wa hkra, anhte yawng nan woi shakut shaja ra. Ru yak kyin tut ai hpe lai, jam jau yak hkak tim mani sai. Bawng ring rawt jat galu kaba wa ai shani, USA dollar million hku hti. Gyit gyem ai myit hpe lawan galai, bawng ring wa ai de galai shai. Hkrum tsup ai aten n law, shala shatu hkat ai aten ladaw. Bai myit dat yang gaw jahkring sha rau nga lu ai aten n law jahta. Tsun shaga shut shai ai lam nga yang mara dat hkat, an hpu an nau, an hkau ni a myit jasat, tinang buga du wa yang bai myit dum, nta na shadaw hpe ahpum, manga yunglat hte shakram, hka bra ra na hpe n kam, ngam nga da nu bawng ring jawng e, pawt de gaw buga de wa mat sa na we. ABC hkrung grin ai bawng ring jawng, asi law law, lu di sha lu sanu ga ngu, ngai na ga shapraw hpe hpung ting dat nngai, Hkristu a magam hta mai kung mai zau gauri, nawng hkrak a hpung na hpawk kadai n dum ni.